èmi àlàdé ṣetán wọ́n bàjá. adìyẹ mi ń làágùn ọmọọba iye rẹ ni ò bá yẹ. ìyẹ lára wèrè adìyẹ òfowó ní làágùn. nǹkan kan tó ń jọ mí lójú o ńgbà tí ẹni balógun tí ẹni àlàdé pé balógun ẹni balógun o ló ní o balógun o balógun o ẹni ńgbà tó dà lẹ́lẹ́kẹta ẹni balógun pẹ̀yẹ dání ẹni eré tí balógun sá ẹni eré tí balógun sá ẹni kiri kéèyàn fi ẹsẹ̀ etu kéèyàn fi sí gbẹ́rẹ́ kò lè etu ò lè sáré tó balógun ẹ lòdì lẹ. wọ́n bẹ̀rẹ̀ mi rẹ̀ ní kúrá lónìí sábà ní. ní ìdáni kí n tó sọ̀rọ̀ rárá jẹ́ kó lórí àpèrè títí ọba fẹ́ tàdá. orí rẹ̀ kúrò.